You're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, feeling that I love you more. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Короче, дуҫтар, бөгөн миңә ҡунаҡҡа килде. Минең яҡташым, Әбйәлил егете, легендарный гитарист группы «Рамштайн» Илгиз! Все, что ли, на башы? Һин бит легендарный гитарист группы «Рамштайн». Давай һөйләп кит әле, һин нисек группа «Рамштайнға» барып эләктең әле? Группа «Рамштайнды» икенсе класста уҡыған ваҡытта башлап алып киттек егеттәр менән. Һуңынан егеттәр Германияға сығып китте, мин бында тороп ҡалдым. Конечно же, дуҫтар бер шаярталар. Прикиньте, бөгөн таң тишегенән миңә Әбйәлилдән ни, яҡташым килеп еткән. Күстәнәс алып килгән минең туғандарҙан. Представляете мы? Ну и я воспользовалась возможностью, и мы с ним сыграли дуэтом. Как вам наш дуэт? Хәҙер бына кешеләргә ҡыҙыҡ бит инде. Ты кто вообще по жизни? Һөйләп кит әле. Мин по жизни музыкант, гитарист, йырсы, веду мероприятия. Недавно блог начал вести. Шул, йырҙар яҙам. И, короче, дуҫтар, представляете мы, мин таптым холостой егет. Бына ул, представляете мы, разведен, Илгиз, артист, гитарист и просто симпатичный егет. Һин сәстәрен генә ҡарағыҙ. Так, Илгиз, нисә йәш? Юҡ, 20 түгел, туҡта, 36. 20 тип алдашырға тора инәң башы. Һин уже ҡарт баштамын, блин. Да. 36 йәш. 36 йәш. Офигеть, короче, дуҫтар, 36 йәш, и этот, что-то һаман не женится. Вот, первый раз он женился и разочаровался в любви. Ҡыҙҙар, пожалуйста, приглядитесь, ныҡ талантливый и ныҡ һәйбәт егет. Но, конечно, он, как муж в быту не очень. Но ул зато һеҙгә төндәр буйы матур итеп гитарала уйнап, ҡолағығыҙға матур йырҙар йырлап сығасаҡ. Короче, он умеет вешать лапшу на уши. Өтөрөгөҙ. Ҡыҙҙар, танышабыҙ тиһәгеҙ, мотлаҡ рәүештә Миләүшәгә яҙығыҙ. Нишләп миңә Выпуск инәң башы? ҡуйын. Нет! Бына аҫта ссылка ҡалдырҙым, дуҫтар, ҡыҙҙар. Ошонда яҙығыҙ. Нечего миңә яҙырға, блин, хитрушка, блин. Ауылымдың һағындыра таңдары, Оҙатҡан һылыу ҡапҡаһы яндары. Төн үткәнде һиҙмәй ҡосағында батып, Ҡыуылам әсәһенән әрләнә. Най-най-най-най-най-най. Ҡарағыҙ, мин Миләүшәгә Әбйәлилдән нимәкәй күстәнәс итеп алып килдем. Как думаете, что это? Дәлән уйлап ҡуймағыҙ, был ҡаҙы. Да ладно. Настоящий ҡаҙы. Так, хәҙер борщ бешерәбеҙ. Ох, моя колбаса! Моя колбаса, дуҫтар, хәҙер бешереп ашайбыҙ. Это самый вкусный на свете колбаса! Холостой йөрөй, ас йөрөй. Представляете, бына ҡара нисек ябығып бөткән. Шуға быға хәҙер аш бешереп ашатам бына. Ҡайтып китәм, тигәйнем, эш ҡуштылар, короче. Давай, давай. Бына ҡара, уже итеп тура инде, әбе. Давай. Аңланыңмы? Спасайте, спасайте. Символ вот этот знаете кто-нибудь? Держит в заложниках профафак. Я больше вообще не ем, ребят. Че, правда, что ли? Прям сәхнәгә сығыр алдынан төшөп әҙерәк теге ҡыҙыуыраҡ бейеһендәр тип. Мин үҙем менән наушник бар ине. Әйҙә шул наушникты возьмем да ни сәхнәнән ырғытырбыҙ, короче, кемдәр ҡыҙыуыраҡ бейей тигән һымаҡ ҡыҙыҡай бейеп торҙо. Прям ныҡ ҡыҙыу итеп бейене. Һуңынан йырҙа бөтөп барған саҡта ире ниенә елкәһенә ултыртып алды ла, аны еще өҫкә күтәрелеп китте. Мин что-то шуны күреп ҡалдым, тинем, ну, вроде нормально, шуға бирәм дә ҡуям. А надо было просто күҙҙе йомоп артҡа ташларға ла, ҡатынға оҡшаманы ла, килеп һүгеп һүгеп әрләп әрләп ҡайтарып ебәрҙе. Сәхнәнән төштөк тә прямиком сразу машинаға ултырҙыҡ та шыйҙыҡ. Етенсе класста уҡығанда примерно рок-музыка менән шөғөлләнеп киттек. Виктор Цой, унан анда Ария төркөмө, алар бөтә әле оҙон сәсле бит инде егеттәр. Мин дә үҙем оҙон итеп сәс үҫтереп алдым. Мәктәптә гел уҡытыусылар ни әйтә торғайны? Сәсеңде ҡырҡ та ҡырҡ тип. Минең сәстәргә ҡыҙҙар ни көнләшеп йөрөй торғайны. Әй. Сәстәр ул ваҡытта ошо лысина булмай торғайны. Встретились, нашли друг друга. И типа, Олег говорит, концерт эшләйек. Я говорю, ладно, давай, говорю, так сделаем. Ну, потому что гитара никак не получается, целый год я пробовал, у меня не играет рука правая, не идет вообще. Я играть не умею на гитаре. Это до этого все думали, что я там, ну, там что только не говорят, а я виртуоз, там, один из лучших, а я не могу вообще ничего сыграть. И Тимур, я Тимуру говорю, давай, говорю, месяц прошел с этого дня, на Дом актеров полный зал собрались с вот этой новой концертной акустической программой. Так, бына наваристый борщец бешеп сыҡты. Ҡарағыҙ. Вот такой очень красивенький, матур ғына борщ. Так, Диана, ты что будешь кушать? Вот это или вот это на выбор? Вот это. Вот это? Ну, бля, достаточно, что меня помощница Диана ашамай ит, бульон. И мне приходится, представляете, мы тоже уға отдельно бешерергә. Бөгөн мин уға бешерҙем картофельный пюре. И доширак. Мә һиңә. Икмәк. Шунан башҡа һорама. Икенсе тапҡыр килһәң, мин һине бешерергә өйрәтәм. Бишбармаҡ. Кем килә шуларҙан ашарға бешереп ти. Ашап ҡарайыҡ әле, вообще, может, тәмледер ул үтә. Самый раз. Тамаҡ туйҙы, йоҡо баҫты, бында ҡалып тормайым, йоҡлап тормайым, ҡайтып ҡалам. Күстәнәстәр килде. Рәхмәт күстәнәстәр өсөн. Рәхмәт саҡырғаның өсөн, рәхмәт ҡунаҡ Һин иткәнең һәр өсөн. тағы Әбйәлилгә бараһың бит инде. Нимәкәй? Һин бит һәр бөгөн тағы Әбйәлилгә бараһың. Эй, или иртәгә. Иртәгә, иртәгә. Ну, давай. Иртәгә иртән ҡуға, иртән һуң Короче, давай. Анан миңә хәҙер күкәй ебәргә төштөр. Шул күкәйҙәрҙе алып килерһең Әбйәлилдән. Хорошо, это будет. Хәҙер минең фонем бар. Представляете, курьер. Бына Илгизова төшөрә клип 10 август. И уға срочно кәрәк кешеләр, массовка. Кемдәр, короче, хочет участвовать клипта, бына автосылка ҡалдырҙым, Илгизгә яҙығыҙ. Срочно нужны кемдәр кәрәк? Өр яңы Һабантуй тигән йыр. Аһа. Бейей белгән, ҡыуана белгән шул байрамды, беҙҙең бына милли байрамды бөтөн донъяға күрһәтер өсөн һәләтле булған кешеләр кәрәк. Короче, Окей, бейеүселәр, яҙығыҙ. Бына был егеткә. Миләүшә апайҙан сыҡтым да саҡ тын алып торам. Уның стористарға берәй һөйләгәнде көтәм. Мин саҡ тын алған тауышымды үҙем ишетеп торам, хатта ашалған шул тиклем. Потому что мин аны күп итеп ашаттым беләм. Беҙ бер ҡаҙын ашап бөттөк, прикиньте, Ике көн дуҫтар. ашарҙыҡ минең аҡты бер ултырғанда. Ас йөрөһәң килеп ашап кит. Йәме? Шулай, ярай, рәхмәт һиңә. Икенсе юлы беҙ һинән бишбармаҡ бешерәбеҙ. Ошо өҫтәлдәр беләһегеҙме нисәмә йыл йыуылмаған? Йыуылмаған 3 йыл. Представляете ме? А может, 2 йыл. Бына ҡарағыҙ, весь бысраҡ. Хәҙер шуларҙы как-нибудь надо отмыть. Диана не только мой видеомейкер, но и грузчик. Так, давай. Специально, дуҫтар, йәйҙек бына ошондай ни, на түшәк. Ты будешь мыть. Помогать маме, а то бөтөн кеше әйтә, почему Азалия маме не помогает Я тигән. помогаю. Кушать, да? Да. Грузчики, час 200 рублей, заказывайте. Не пьющие и не курящие, работящие. Ҡәҙерле дуҫтар, хәҙер будем мыть ошо өҫтәлдәрҙе и скамейкаларҙы. Для этого нам понадобится ошондай щетка какой-то бер странный, Альберттың гаражынан табып алдым. Что за щетка, я не знаю. Шунан һуң понадобится ошондай жидкое мыло, Мари Ванна. И весь хәҙер шаптырҙап Азалия менән икәүләшеп йыуып сығарабыҙ. Ҡара, Азалия, смотри, тебе как надо мыть. Идем покажу, смотри. Вот. Короче, һабынлайһың да, эйе, ошо щетканы, эйе. И ошолайтып тороп, надо тереть, весь. Вот, вот так прямо, понимаешь? Весь бөтөн тишегенә индереп тороп, вот так прямо, вот так, все, вот так, вот так. Весь ошонда аҫтын, весь ошонда, ошонда, весь, весь йыуыр кәрәк. Һыуҙы алабыҙ прямо бассейндан, дуҫтар. Потому что, дуҫтар, представляете, мы чё, беҙҙең ҡоҙоҡта һыу кәмегән. Прикиньте. Вот. Сначала ебетеп сығыр кәрәк вообще-то. Юҡ, хәҙер һыуҙан алабыҙ рәхәтләнеп. Бассейнға инәбеҙ, что такого-то? Көн йылы, ҡыш түгел дә һуң. Вот так прямо все надо делать. Беҙҙең керхер булған дурак, дуҫтар, а беҙ биҙрә менән ҡуйғанбыҙ. Хәҙер бына ошолай. Вот, смотри. Вот. Вообще красота. Какая вода грязная такая. Нифига себе бысраҡ булған, күрҙеңме? Даже һыу менән бысраҡ булып ҡайып төшә. Короче, биҙрәгә ҡутарғансы һабынды ҡоябыҙ ҙа жидкое мылоны. И начинаем вот так вот делать. Ошайтып алабыҙ ҙа, күпертәбеҙ ҙә. И вот так вот делаем. О, хорошо, Азалия. Азалия, давай меня электроли. А! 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 Давай, ауыҙыңды яп. О! О, знаешь, как круто! Алиса! О! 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 Знаешь, Давай тебе тоже. Хочешь, я тоже? Нет, ты такие тоже. Знаешь, как круто идея! Меня папа постоянно Ну давайте еще, давай! Блин, щетка такая неудобная вообще, бля. Ҙур щетка кәрәк. Шуны бит инде яҙ башында йыуһаң була бит инде уже өҫтәлдәрҙе, дуҫтар. Нет, блин. Уже йәй бөткәс, до меня дошло, что өҫтәлдәр бысраҡ. Шуларҙы йыуыр кәрәк, прикиньте. Нет, нет, һин давай скамейки иди. Ҡара ҡалай итеп торған була. Тупойский. Вообще тупойский. Как эти мыть? Вообще неудобная щетка. Даже непонятно, отмывается или нет. Отмывается? О, как прикольно вообще! Ой, как классно отмывается! Чистка ковров и столов и стульев всей мебели 200 рублей в час. Заказывайте. Ой. На. Чуть у тебя все 200 рублей в час? Короче, дуҫтар, бында минең продюсер. Әле нимә? Балаҡай ишетте, блин. Бында ни, Риналь килә ята. Минең продюсер, беләһегеҙ бит инде Ринальды. Шул алған үҙенә яңы тачка. А то надоело, то скутерҙа 5 сәғәт миңә килә. Берәй вайн төшөргә булһаҡ, 5 сәғәт скутерҙа килә ине. Бына наконец-то үҙенә нормальный машина алған, представляете? Ух ты, ничего себе! Это что такое? Ох ты! Күрҙегеҙме, минең продюсер минең йырҙы ғына тыңлай. Офигеть, тачка! Эх, ну, поздравляю. Спасибо. Ох ты! Ну чё, как тебе? Офигенно. Офигенно? Ҡыуанаһыңмы? Вообще. Ой, молодец. Йыуыр кәрәк быны, срочно, срочно, присрочно быны йыуыр кәрәк. Иначе тиҙ бысрайсаҡ. Хәҙер үк башлайбыҙ беҙ, дуҫтар, йыуырға был машинаны. У меня для тебя подарок есть. Чё, правда, что ли? Үҙенә машина алған, миңә подарок алған, прикиньте. Нисек мине ярата. Күрҙеңме, Альзер? Зухра, Да, я здесь. Открой багажник. Зухра? Открой багажник, тигән багажнигын асты, офигеть. Ой, ай, блин, ҡарағыҙ, дуҫтар. Риналь миңә ат бүләк итте, прикиньте. Үҙенә, значит, машина алған, ә миңә алған ат. Это еще не все. Это что? Вот, настоящий башҡорт ҡыҙына Риналь алған ат һәм уҡ. Ну что? Чудес какой-то. Что за Зухра у меня? Да ладно вообще. Что такое? Машину так зовут. Что, правда, что ли? Это ты сам назвал, что ли? Нет, вот. Зухрушка. Зухрушка. Ну я... Ты что ли? Нет, вот ты сама слышишь. Нет, а как так, я не пойму вообще. Зухра, закрой окна. Закрой окно тебе, не... Окно япманы. Комплектацию максималки с люком. С люком? Люк даже вот. Зухра, открой люк. Чем я могу вам помочь? Хорошо, открываю. Офигеть. Посиди. Офигеть, ҡара әле, бисмиллахиррахманиррахим. Офигеть. Бынан нисек ҡыяһың? Ҡара андай панель. Офигеть, дуҫтар. Вот это машина. Блин, ҡара бына свет сочетаться итә. Ҡарама. И мин бында үҙемдең атым менән. Ай, прикол. Да, круто. Со стороны красиво сейчас смотрится очень. Давай. Ехал покупать, короче, на Авито, и мама написала в WhatsApp, который продавала детей, типа, не звоните в домофон, тихонько зайдете и купите. А я не прочитал. Захожу, короче, дети выбегают, зацепились вот так. Это наша лошадь, не отдадим, плачут, рыдают. Прикинь, я уже думал, блин. Так жалко Был хәҙер было. беҙҙең реквизит для вайн, дуҫтар. Лошадка. Скоро узнаете, что за вайн. Ошо өй эргәһендә күп вайндар төшөрҙөк. Какой-то бер бесхозный участок, и бында бер бесхозный өй тора. Вообще миңә оҡшай ошо өй. Вообще, хорошо было бы вообще купить этот участок, но кем уның хужаһын беҙ белмәйбеҙ. А, нога отнялась. Нога отнялась? Да. Надо это... Куда? Пинуть по жопе? Меня баши, 30 лет, блядь. Что случилось? Там, главное, чтобы дом видно было. Риналь умирает, самое главное, чтобы дом был. Даже дети маленькие. Давай распаковывай, я не умею. Ты что, как делать вообще? Хәҙер мастер-класс Ринат бирә. Как стрелять из лука. Блин, у меня не стрелять. Давай, спиной. Нет, не Давай. Надо, она Дианаға. Нет. Зачем мне, блин, сразу? Мы тебе так и сделаем. Сюда просовываешь сначала, с этой стороны давай. Ага. Ну нету. А как? Ну как вот это вперед. Ну, как я не поняла. А, вот так, что ли? Ага. И вот здесь А, наконец-то мгм. Подожди, раньше времени не сломай. Давай. Блин, у меня нога что-то сделала. Подожди. Блин, старость не радость, ты, блин. Водитель, наверное, думает, хоть тут ненормальный. Слышала? Позвоночник сломался. Ничего не сломался, не баштары. Күршеләр күрһә, был что за дура атта һикерә? Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Да что ты будешь делать нам, Паша? Уф, я не могу, Харуля, вообще капец, блин. Әйттем мин һиңә конфет ашама тип. Мин как будто конфет ашайым, блин. Күп бәрәсең, блин. Алдашма, блин! Ой, Өйҙә бер конфет ҡалманы. Блин, ну зачем ты говоришь, Альбия? Так, короче, дуҫтар, мин бында килдем тешемде һурҙырға. Представляете, ме? Төн уртаһында вот резко это минең тешем һыҙлап алып китте. Это юха шешенеп китте. Түҙеп булмай просто прям острая боль. Это. Минең былай ҙа тешем юҡ. И последний сәйнәгән тешемде һурҙырам. Прикиньте, все, больше минең тешем юҡ, который сәйнәй торған. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, оказывается, это минең бер тешем генә шататься итмәй икән, ә ике тешем шататься итә. И меня будут удалять хәҙер ике теш, прикиньте, мына ҡарағыҙ. Мына, это последний из могикян. И все, я вообще настоящая беззубая старушка была. Прикиньте, дуҫтар, ике теште подряд хәҙер һурасаҡтар. Это вообще капец, капецкий. Ждите трэш. Вообще бер нәмә һиҙмәй, прикинь. Вообще туңғанский. Даже ауыҙым асылмай, күрәһеңме? Я умею разговаривать, ауыҙым да асмай. Иптәштәр. Һеҙ беләһегеҙме, что вообще мне удалили самые редкие зубы на земле, сказали врач. Ладно, до свидания. Так, дуҫтар, мына Диана минең помощница беҙ менән барҙы теш һурҙырырға, она подсвечивает итеп күрһәтеп тора. Ҡарағыҙ, минең вид какой-то, мин алкаш бисәһеме? А чё у меня такой вид, я не могу понять. Короче, мына тешемде һурҙылар ошонда, мына ошонда һурҙылар. И еще, дуҫтар, тектеләр. Представляете, это была просто настоящая операция. Работали хирурги. Вот, мына ул тештәрем, дуҫтар. Прикиньте, мына ҡарағыҙ, вообще ужасный тештәр. Ике тешемде һурҙылар. Береһе зуб мудрости, ә береһе не зуб мудрости. Һурҙылар ҙа, дуҫтар, тештәремде бөтә. И врач әйтә инде: «У вас очень редкие зубы», ти. Мин әйтәм: «В смысле, почему у меня редкие зубы?» Шунан врач әйтә инде: «Потому что вот этот, у зуба мудрости обычно максимум была ты три корня, ты, өс тамыр ты. А у вас ты четыре. Представляете, у меня четыре корня, тештә». Я, конечно, знала, что у меня, что я вообще таки, не молю, редкий вид человека. Блин, не, а тут у меня зуб болит вообще-то. Homo sapiens или команда. Ну, короче, я знала, что я... Не Альбия. Особенный. Я знала, что я особенный человек. И у меня вот и особенные зубы оказались. Представляете, мы, дуҫтар? Знаете, как больно было? Меня вообще-то өс укол эшләнеләр. И шул өс укол даже мине алманы, прикиньте. Мин как бык даже не реагировала уколдарға. Прикиньте, дуҫтар. Ну, вообще-то это не смешно было. Бөтәһе көләләр, а минең до сих пор уже онемело, мне плохо, ҡыйын һөйләшергә. Ныҡ ауырта, дуҫтар. Все, у меня так остались зубы. Ну, тут, вот. А тут, а краям, нету тештәр, дуҫтар. Представляете, мам? Ура! Зачем ура? Ит миңә генә достанется. Дурак такой. Врач әйтә инде. Я говорю: «Отдайте мои зубы», тигәйнем. Врач, представляете, не хотел отдавать вот эти мои редкие зубы. Вот они. Беләһегеҙме нимә ти? «Я не отдам вам зубы, ты нельзя, ты». Мин әйтәм: «В смысле нельзя? Это мои зубы, это моя собственность», мин әйтәм. «Как вы не отдадите мои зубы? Отдавайте мои зубы!»